Uvakale sithi usenyakanyakeni ngomlomo wakhe uGeneral Sinona namhlanje. Mamelani insusa. Bathe befika namhlanje evidence leader yabithathana nelegal representative kaGeneral Sinona. Bathathana ngani? Batholana ngento babasebenzisana kabuhlungu. Illegal team legal representative kaGeneral Sinona ithi izinto kumele bazifumane abazinikezwa ngexesha, abakwazi ukuprepare umuntu wabo ngendlela eright, even iquestions khona ezinye izinto akaquestiona ngazo kube bona bengazange bazinikezwe okanye bazinikezwe ngemizuzu ogqibela into engathi njalo. Uadvocate Hasim uthi akhokwa lonto, uthi akhokwa document okumele simnike yona akangayazi okanye into esabe simquestiona ngayo akangathi uyaqala ukudibana nayo lo xesha. Enye thina singamane kube sithi sitholani into ba nisisebenzise kabuhlungu even istatement sisifumene ngomzuzu ogqibela. So kube khona nje okodonso disona abaye balithathile futhi ixesha kulonto le kuze kungenelele ke i-commissioners ngendlela oba masiqhubeni uba ngaba kuyakhona apho kuzathi xa sifika khona uGeneral Sinona athi le uyaqala ukudibana nayo, then we'll cross the bridge when we get to it, sizoyithetha ngayo elo xesha. Hayi ke ndivekwa indlela uadvocate Hasim akathi can I proceed, that ayikwasuka lokho. Uthe esuka wakhwela phezu kwakhe malunga nalamcimbi wala affidavit yela docket yabonensi. Buza ngayo ke into yoba uawe uba le document lena owayithatha wena wayisherela uKhet Matlala inayo yonke ke lanto esensitive bendithethe ngayo on my previous post. Indoba uawena into yoba ize yabikufaka nawe engxakini currently ufaceana nama complaint. Uthe ngathi uyaphika wathi ufuna usichazela into yoba uDPP, which is I remember uadvocate Harrison uke wafika apha kuMatlanga Commission akho complaint esuka kwicala labo na yafika ngawe malunga nemicimbi owadila ngayo ngalento ekanensi. Yandipha into engathi uGeneral Sinona busy okanye unalo ulwazana malunga nale case yabonensi enolwazana xa kathatha le information eyisherela uKhet Matlala yi-information that I believe he might have been it might have been disposal yakhe uGeneral Sinona. So because ngoku ingathi indlela okuthiwa aka udile ngayo ngento kanensi, not necessary just the affidavit only, kuthiwa i-complaint nakhona inokwenza nendlela kadile ngayo ngecase yabonensi. Hayi ndimona indlela kalungisa ngayo ukuthi wathi yena mamelani indlela kayithethe kanza iphinda exactly enguGeneral Sinona. What uGeneral Sinona kayo suspect kwi-complaint yabonensi. Into ngathi njalo nje. Hayi ke kuthe kusesephi kwaya kwavela into ba hayibo kukhona icomplaint uze uGeneral Sinona usenyakanyakeni emsebenzini ufaceana nama disciplinary hearing njoba ndithetha nani. Waze wathi xa ethetha yena ingathi even ngeza 26 akayefike ngazo last time apha kuMatlanga Commission wathi yena wahamba kwamela ahambe ayodila nomcimbi onokwenza neDC yakhona sharp ke. So into engathi njalo ikhona. Hayi ke kwaya because wabe wakwatha akafuni nje ukudila ngalonto leyo because vele it's currently under investigation, ubusy nge-disciplinary hearing yakhona nani. Oh okay sharp. Hayi ke uyaqhubeka uadvocate evidence leader uya kwipejana ethile athomye no ngicela singadili ngalelo ngithanda futhi athi hayi le ibhalwe nguwe uawe into yoba wena uthe xa ubuzwa kwakhona apho recorder khona because ingathi i-report yakhe xa wayebuzwa ngalonto le yabonensi naso ikhona ke into kulapho sekegqabhuse khona ithumba loba currently uface disciplinary hearing nabanye bakhona. I think uthe 4 if not mistaken ngifuna uxoxa nje ngalonto but is currently undergoing disciplinary hearing emsebenzini malunga nalo. Oh okay sha. Xa kuphunywa kule kungene kumcimbi wama-chats ama-chat kaGeneral Sinona noKhet Matlala. Hayi beze ngawo kube khona apho uKhet Matlala refer to someone as that lady yabo. So that lady mele feeling again the missing words to General kuba no that lady. I guess inyo yazikhumbula ezinye akazikhumbula ayo that lady amkhumbule nje futhi ngespeed ba according to yena wa assume ngongathi kuthethwa ngo Lieutenant uGeneral Mkhuwa lo mnikazi wetender lo busy ngama purchase orders. Okay sharp kuziwe kukhona apho bezobhidana khona ke ngoku babhidana ngomcimbi apho esithi khona engathi uKhet don't forget to speak to my brother something like kubuzwe nguba lo brother beke thetha ngaye refera kuye uKhet Matlala. Angamanzi uGeneral Sinona angasakhumbula hayibo ucommissioner baloyi athi awukwazi ga sithethe ngento yakudala into yayizoloku lento because asika ugqibi nje unyaka yenzekile lento kuba lo muntu awukwazi into ba the other one
utshetshe nje wabakhumbula abanye utshetshe wamkhumbula even unku but lona awumkhumbuli ngoba hayi kuswele nale kukhona apho uyena ucommissioner balo ethi mna isuspect into yoba lo muntu othetha ngaye apha ngahle lo brother kuthethwa ngaye nguGeneral Mkhwanazi because le conversation kaKate Matlala no General Sinona a day before phantsi kwala mcimbi wala message uGeneral Mkhwanazi apho ethe khona uGeneral Sinona nguye umuntu owa-arrange la meeting uba yena nguGeneral Mkhwanazi ayodibana noKate Matlala bayayiphika mos bathi ngu-former police minister uBheki Cele but ngendlela uCommissioner Baloyi athi ndicinga into yoba kulapho wena wawureminder ngoba mele uthethe noGeneral Mkhwanazi phantsi kwalani uba ngakusasa kumele nihambe niyodibana because apha kwakuzi-14 and imeeting yenu yayinge-15 yinto njengathi njalo hayi ke basanele nalayi man wathi lapho ke ngoku kuza kwavela enye iphathi nalapho uCommissioner Baloyi khona embuza malunga nomcimbi wala document ethetha ngomcimbi kaPresident phantsi kwala mcimbi we-classified information. They didn't talk specifics izolo ne but ndaba naye xa ndiyikhavara ndanento ethi I suspect into yoba bebethetha malunga nezadompasi zikaPresident ezi uyakhumbula so ngoku uthe xa bethetha namhlanje izolo zange bathi president because it was not long after bethetha ngala mcimbi wonokwenza nominister Senzo Mchunu then they had to adjourn ndafila into yoba ngahle they had to go bayodiscuss into yoba lo mcimbi because uclassified angimele ngasibuye sizodiscussa apha because after baye baqhubeka nje bengasathethi obabiza amagama okanye bathi uba barefera ntoni nga besithi nje classified information into yoba udibene nayo and yena wayibona uba i-classified information but still wangabikho action ozenzayo ndayisuspect uba le inokwenza nopresident so namhlanje uCommissioner Baloyi uyithethile into xa beke refer to some document wathi le nokwenza nopresident though engatshongo ba intoni but ndisuspecta lonto based on evidence eke yalidwa apha nguGeneral Khumalo yini bafethu mamelani ke ngo sasisiya kula part apho esithi khona usenyakanyangeni uGeneral Sinona ngongena uGeneral Khumalo uthi hayi man this is after isitsho sithi yena uze apha uzoncedisana nama-commissioners yena akayo suspect uGeneral and uthena uGeneral Sinona akayo suspect ndizoncedisa lapha ndiyi-witness ndizoncedisana nama-commissioners wathi uCommissioner Khumalo phantsi koba izolo ndinixele ndathi indlela kanyikinye ngayintloko uye wathi nje kusasa ndimnawe shaqa wathi le ngendlela owenza ngayo ngendlela oqhuba ngayo awusizi awusincedi akhonto nje oyicontributayo ncamo apha kuMadlanga Commission ngendlela owenza ngayo enhleke instead udefensive udecisive uyagqithisa nje ufuna uyiphendula awuzanga uzosinceda ke ngoku mina ndifuna into yoba mandixelele indlela endifila ngayo ngendlela owenza ngayo so that xa udibana ne-report okanye into enzabe ndiyibhale kwi-report kungasiba ubungazi into yoba mna ndendakubona njengomntu ongenanyani umntu ongazumizelanga into yoba uzothetha inyani apha kuMadlanga Commission ungumntu othetha ngongathi awufuni ukuzibhaqa usengxakini ngento ozayithetha wathi kuyafana mos already ndisenyakanyakele already I'm in trouble so it's pointless into yoba uzothi andifuni ukuba sekwi-trouble la ndikwi-trouble already nje nangoku ndibhizi zi-disciplinary hearing zawona loo ma-documents lawo so I'm already in trouble phumani apho xa besuka apho baqhubeka ngayo ke into ezo i-chats ezo xa besuka kwi-chats in case ikhona enye kwi-last part yethu apha sesigqiba khona sirepapha testimony yakhe in case ikhona endilibele ndizayifaka apho xa besuka apho kwangena kulo mcimbi kaThato ke ngoku noKate Matlala nala mcimbi wokuthengelana kwama-apartments 2 million kwangenwa kuwo xa kungenwa kuwo ithi le nto ngubani bekazathenga indlu according to uGeneral Sinona uthi akanaya engalelo ngobudlelwane bukaKate Matlala noThato ngoba uThato indoda endala nomfazi nabantwana abayi-3 ena-33 years so kuma-business transaction kaThato bekezenzela wona akhonto akayaziyo ngayo so kungena kwi-chats ke ngoku apho igama likaThato livela khona naye uGeneral Sinona limfaka uGeneral Sinona kukhona apha evele khona njengomntu obeke reminder into yoba uremind uKate into yoba uthethile na noThato athomye hayi andikathethi ndisalinde i-purchase order as if tit for tat ndizawufumana i-purchase order then I will buy the property i-property yakhona ke we did touch on it i-property i-apartment about 2 million kwakumele ithenge hayi ke bakuscrutinizile uba nakhona uthe uThato lona ngendlela mna endive ngayo izolo ukubhizinisi yamaskola umntu okumaskola nomuntu osithetha ngama-360 million yeyihloboni yebhizinisi abangathi bayidibanise ufuna usixebe bangadibanisa i-apartment ye-2 million nje ngendlela othetha ngayo and
ngendlela kenza ngayo ne-hours, I'm very concerned. Angabaphushela into yoba oo-commissioners baphethe befune uthatho eze pha enkundleni zamatyala. Because nje ngendlela okuthetha ngayo ibonisa ngongathi nguGeneral Sinona umuntu odibanise uThato noKate Matlala. So ikhona nje into engathi injalo. That's just about it. But I'm trying my level best to try and think who the brother, who was he referring to? I'm trying to think to assist the commission. General, can I say something? At this moment, you are not assisting the commission, and you're leaving me, I'm speaking for myself, you're leaving me with the impression that you are evasive. You choose not to answer questions that you fear might get you into trouble. Because there is no way somebody can say to you, don't forget. It's a reminder, which means you must have discussed this in the past. And when he reminds you, you don't say, what are you talking about? I'm confused. You give him a thumbs up as if to say, yes, I will not forget. So when you say you assume you can't remember, it gives me the impression that you either don't want to tell us or you are deliberately being evasive. This is not 15 years ago, as Advocate Commissioner Baloyi says. This is a few months ago, in the lead up to an important meeting with General Mkhwanazi. Commissioners, I am not evasive. The issue that I'm afraid I'll be in trouble, I am already in trouble. I indicated before your good self here, Commissioners, that with this document of the Commission, I am already being in trouble. So I can't fear to disclose what I recall and being afraid that there will be trouble. I am already in trouble. So at the end of the day, Commissioners, I see from time to time, if I can't recall something, I'm told I'm evasive, I'm told I'm lying, and I don't want to respond to these words that I'm told about, but I'm not a person who will come here and mislead the Commission. If I was lying, Commissioners, the chairperson of the Commissioner, when I arrived here, asked me one question. Are you affirming or are you taking an oath? I said I'm taking an oath because I don't want to lie. Please. And General, to be fair to you, the reason I'm mentioning this to you is that I don't want to put things in a report that I did not give you the opportunity to respond to. The impression you are making to me, I must let you know about it and give you the opportunity to, respond to that. Because it would be unfair if I don't give you the opportunity and then you see in a report that you formed an impression of that nature to me. So that was the reason I was mentioning it. Thank you. Thank you, Commissioner.